Thank you. Wastu tatastu swaha. Ong aksamaning mula. Ong aksamaning ulun natananawane. Alijeng Hyang Parama Wisésa. Alih pamadanira Hyang Hyang. Tan kening sut-suting pangila. Natan kacakra bawa. Duh, ri sedosaning tri kayu. Animitaning mangki kigulun. Adi wong wani kang nguncaraken linging tatwa. Iki ulun kadi wong wani amiket-iket kunang gatining carita. Alinging aji, aji calon anak. Mamuda sira. Wah, utus rauh. Wah, utus rauh. Samangkana. Samangkana murda wakianing uli sada. Raja Wibawa. Mas Manik. Mamitang lugra titiang ring anggané Ratu Ida Dané sinareng sami sané sampun prasida pedek tangkil ring kala wengi kadi mangkin. Inggih titiang raris sinareng sami. Panjak yata damuh-damuh Ida Betara Betari. Sané kalintang nista dama tur maning dama tirasa mapunggung titiang sinareng sami. Titiang mawit saking Banjar Adat Darwé, titiang saking Banjar Adat Dangin Bangkung. Wénten titiang tangkil ri kala galah wengi sané kalintang becik. Tur maning dahating mautama ri kala wengi kadi mangkin puniki. Titiang ayating aturang ayah tambet samatra. Ring niskala ring padan Ida Paduka Betara Betari sinareng sami. Sané wénten mapralingga linggih iriki ring Kahyangan Agung, iriki ring Pura Désa. Dumadak sangkaning pangubaktin titiang. Prasida raris sida mapica wara nugraha. Nyuécanin makadi damuh Ida sinareng sami. Sapunika taler anggané Ratu Ida Dané sinareng sami. Ri kala wengi kadi mangkin puniki nemu ayu dirgayusa paripurna ring sajeroning ati. Sakéwanten tan lali titiang raris. Boya ja nyén sangkaning ijo-ijo nyén manah titiang gumanti ngaturang ayah kadi mangkin puniki. Puniki wantah wénten raris punika prasayang, raris wénten wisama ngrenteang punika daging wisama. Mangda titiang pedek tangkil ri kala wengi kadi mangkin puniki. Nyekalayang pangubakti raris puniki wénten samatra ayah tambet sané kabaos aji Calonarang. Mamurda utawi raris ngebahang pamargi kautus sararung sapunika anggén titiang bantah. Rehning tambet rasa mamekul raris titiang sinareng sami janten unjuk palungsur tan prasida ngledangin adnyanané Ratu. Pinih riin lugrayang titiang nglungsur agung sinampura ring anggané Ratu sinareng sami puput atur pangaksaman titiang. Om Santi, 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 Om. Thank you. Nah, Singgih Hyang, ananda ngiring, kabecikan lunga. Kanca amat amat, kanca amat amat. Liak kaidepan titiang lamian jani. Risasukan titiang ngaturang ayah riki ring jagat. Ngirengang sapamargan Ida Hyang Betara. Dados sang kakula, mangda titiang nenten keni Raja Tinilah. Sané mapesengan Sri Walu Nata Nirah. Wih, Déwa Ratu. Anak ragan, turin mawibawa, punika sané mawanan, liak kaidepan titiang lamian jani. Tur malih titiang polih memban sisia pamekasipun Iluh Ratu. Anak jegég, turin pradnyan, punika sané mawanan, maweweh-weweh kaliangan titiang dados Pandhawa. Nah, ring unduk geliwan raosan, rikalaning suba tengai, paling melah, ya Iluh Rarin Jerengkeng titiang. Ajak titiang matemu rasa, Dih, Déwa Ratu. Nah, nah, Luh Karung buka I Déwa. Nah, cabang Luh. Mbok suba siaga nyanggra buat seketekan Luh. Nah, lautang, lautang Luh. kalantara riki ring jagaté. Ritatkala Iluh kaleserang tangan, kasor ipun Iluh panyalih buat kalemuhan tangan. Ritatkala Iluh kaleserang jerihin tangan, kasor ipun Iluh. Ritatkala Iluh kaleserang jerihin tangan. Nah, men kénkén lo. Dengah saja ipusuh baka buat kalurusan jerihin tangan. Yén buat kaprédépanipun, waluya mas manik swasana. Saja dumilah lo. Kaseseran manik warih. Sakancanan mas manik sané mautama ada ring padéwékan ila. saja, Mbok Luh. Yén buat kajegeganipun, waluya Sang Hyang Ratih kalantara ring padéwékan. Nah, jani ada lantas Iluh dini di bantingan ajang. Menapa ané ada raosang Iluh? Lautang tuturang kapining. Apang kok tatas nawang, Luh. Ih, Déwa Ratu Agung. Nah, suba ané kotang. Menapa ané ada raosang Iluh? Ada dini. Ada lantas Iluh dini di jagat lian dados wanggra. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Ngiringang sapamargan Ida, Ida Hyang Betari. Ida Hyang Betari wantah nglarang darma. Aji Ida Hyang Betari wantah nglarang darma. Aneluh nesti ngranjana. Mamati-mati wong tanpa dosa. To sangkalan sing ada nak bani dini di jagat wirang. Kemudian ento. Pipi panjangan. Nah, ujan jernih ané bakal lantang. Jalan tangkil ring Hyang Betari. Nah, jalan dabdaban tangkil ring Ida Hyang Betari. Ka Pererenan meli bubuh, ka toko meli kunyit. Mereren malu nabuh roko, malu nyit ya nabuh. Liang keneh riki ngaturang ayah, jani paling merak, joged bumbung suling kayu. Jogéd buung beling payu. Semua pada maju. Iraga té dini di jagat Dirah, jani paling menah ngibur malu. Sangkaning rasa sayang tiang pinih beli. Kadi rasa uling obok kanti telapakan batis. Beli tiang ngelahang, pokokné makejang-kejang tiang ané ngelahang. Sing dadi anak lén ngendahang. Ulian rasa tresna liwat kapining beli, kejep dogén beli aja kapining wéh tiang. Suba jelék bayuné, sing rasa laksan kabangkungan mahula. Lingkang-lingkung tiang jalan, leh nelponin beli. Beli dija né? Beli ngudiang né? Sekali. pas nantangin Bali. Ih, Déwa Ratu, ramé nak mabalih pragina mara mlajah. Liang kenehé teka lamun jani, sing ada liangan kén jani. Apa né ngranang liang? Iraga dados wang jero di Puri Girang. Ngiring sapamargan Ida Dwagung Hyang Lingsir. Tabé sang pakulun, nénten titiang keni raja pinular, sané mapesengan Sri Walu Nateng Dirah. Anak pradnyan, mawibawa, turin sakti, nglarang darma wéca, mamati-mati wong tanpa dosa, sing ja ada anak bani, nyén ja bani, mutah mising nas. Apa buin Ida Dwagung Hyang Lingsir paling terkenal dadi inan liat di jagat Dirah. Uli mara ngoné suba mlajah ngeliak. Ada liak SD, SMP, SMA, sarjana, kayang iraga masih milu mlajah ngeliak, kéwala gigis-gigis. Apa buin Ida Dwagung Hyang Lingsir kanti ngadep pangliakan nuju Kajeng Kliwon Wodan, membah anaké tangkil, kal nunas pangliakan, adané nunas pangéger, panglatig, lengis colék, kéto kariadnyanan Ida Dwagung Hyang Lingsir, sangkalang sing ada nak bani. Apa buin Ida Dwagung Hyang Lingsir paling terkenal dadi tukang sihir. Ibi malali delod umahé. Masabang kaglogorané. Ada tepuk bangkung lah pianak pepitu. Kucit to suba sihiré. Bih Déwa Ratu, maklo-klo dadi céléng ya. Nah, nguda ja iraga ngemel-mel padidi sing karuan ento. Jani paling melah, Ida Dwagung Hyang Lingsir aturin medal, tunasan bebaosan. Inggih, Ratu Dwagung Hyang Lingsir, Palungguh Cokor Ratu, durus, durus Ratu medal. Santukan Sang Hyang Baskara Dipati sampun tajeg. Titiang sampun siaga nyanggra sapamedal Palungguh Cokor Ratu. Durus, durus Ratu medal. Kau Inur Sita Mijil. Tuh, sira Walu Nateng Dirah. Pus akan ngrangsuk raja busana. Rum, rum. Maring kanalikang jagat raya. Apan I Walunata Dirah. Luih karyaning Gunung Mahaméru. Mapancasila. Kasudahan larakan aji calanaran. Inggih titiang, Ratu titiang. Muparak-muparak kaprakawan ipun to. Mapan kita manusa pada juga. Inggih Ratu, titiang nénten jodoh ring Ratu. Titiang sampun nampek ring Ratu. Inggih titiang, Ratu titiang. Deleng, deleng, deleng ipun to. Yan namiaken maring swarga loka. Kadi apa kita ipun to? Yén rerehang titiang Ratu ring swarga loka. Waluya sakadi Ida Batari Uma Paduka Para Ratu. Ayo, kita muji, muji. Kaya ja titiang ngajumang sapa medal Palungguh Cokor Ratu. Ya, namet maring Kahyangan Dalem. Kadi apa kita ipun to? Yén rerehang titiang Ratu ring Kahyangan Dalem. Nénten ja tios sakadi Ida Batari Durga Palungguh Cokor Ratu. Oh, ipun to. Mawibawa sapa medal Palungguh Cokor Ratu. Oh, ginawa kita ipun to. Wah, waduh. Inggih titiang, Ratu titiang. Mangda ipun akan nyuci laksana. Ambek sarwaning putra. Inggih Ratu, titiang sampun jangkep ring Ratu. Yan sampun jangkep, kaunting, kaunting kita. Inggih Ratu, titiang sairing Ratu. kayun to mangké. Napi sané mawinan adnyanan Ratu seneng sakadi mangkin? Mapan prasida ngilang nata marang jagat Diraja. Inggih patut, Ratu patut mandeg Ratu ring jagat Dirah. Pariwara. Inggih titiang, Ratu titiang. Mangké ibu ngrasa suksma maring adnyanan to. Napi sané mawinan adnyanan Jogara Ratu sungsut sakadi mangkin? Uminget ibun pun maring Sunan Kudiasrana mangali. Tan prasida manadi Arda Nareswari maring jagat Kediri Raja. Napi sané mawinan putran Ratu tan durus dados rabi ring jagat Kediri Raja? Mapan wiwékanta sira ya I Patih Madri. Nika boya ja nénten tios wantah ékan-ékan I Patih Madri Palungguh Jogara Ratu. Pariwara. Inggih titiang, Ratu titiang. Yan mangkin solah dah kita Madri. Mangké ulati ikang rarung. Apang prasida tangkil ring ajak ipun mangké. Inggih Ratu, banjang titiang sané ngrereh luh rarung mangkin. Jasa, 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 Ratu. Wéh, Nyai Luh Rarung. Mai, mai jani Nyai tangkil luh ring Ida Hyang Betara. Swastiastu, Inggih Ratu Hyang Betari. Aksi, aksi sembah bakti. Napi wénten bebaosan? Napi wénten baos sané katiba antuk ipun? Mangda titiang dados weruh. Mangda titiang uning napi baos sané katiba antuk ipun. Oh, duh, kita nanak lalu. Titiang ibu pandai saya, duh, kita. Mangké dengan napi-napi warah ibun to. Mangké kita nyujuk maring kahyangan dalem. Béh, Nyai Luh Rarung. Nyai sida paling sayang ring Ida Hyang Betara. Kamu jani Nyai tangkil ka kahyangan dalem, Luh. Minta sir ring Hyang Betari Kahyangan. Apang prasida kita menjaga I Patih Madri. Nunas ica jani Nyai. Ida mangkin ngungsi kahyangan. Mangké ipun dong, ngantek kakena maring Raja Datu. Nah, lalu kamu jani Nyai majalan lo, nunas ica ring Ida Hyang Betari Durga lo. Yaning kéto jalan bibi jua madagdag. Nah, nah, yén kéto lo, jalan, jalan, jalan lo. Ya, ya.